Ka bia puhi ŋɔ ti chaŋ ti n-ti fu ŋɔ ni. Ŋun tuma bala. A bi chaŋ. Kuma! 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 Ku kari a yi polo ŋɔ tariga. A nya bia ŋɔ, pa bia m-bala, o nini ŋmani nambo nira, amaa pa nambo nini n-nyɛ o. Yi tiri ku chaŋ maa, Ai! yɛlimaŋli nyɛ yɛltɔɣa. To chaŋ ti kpi. Ka pa paɣaba yɛli ni bɛ nyɛ zuɣu. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Naŋ su yɛlimaŋli. Bɛ shɛɣu kuli poogi a yi ŋɔ, bɛ shɛɣu di bi pooga. O ni nyɛ ti yaa, o ni nyɛ ti, o guui ti sɔɣi. Ti ni ku paai yili maa ka O guui ti kpɛna pɔɣu ni. ni ka o ku so bee ka o chɛ so Yɛliya ka n yɛliya ka o yɛtɔɣa bɛ vaɣim. maŋ ŋahiri bɛ ŋaha yaa ni shibia yi yɔɣu ni ka yɔɣu mali nyam ka di mali nyam ka yɔɣu mali nyam Ka di mali nyam. Ka di mali nyam. Ka di mali nyam. Chaŋ kpari. A nyɛya n wumiya ni Muftahu paɣa maa ni bi sa ŋme o la parapara yihi yili maa ni. N yihi wula? Ni n ku kari o ka daɣiri kari bi gba. Ka di nyɛ boli kana ka bɛ ti ka tuuli aka. To amaa a nya binshɛɣu, man ku zala paɣa maa nyaaŋa diŋdiŋ ka gurigu landa. Bɔ n-chɛ ka n yɛli la? Wula ka doo yɛn niŋ paɣa amiliya n-niŋ yili ni ka chaŋ silimiin tiŋa yuun pia a bi kɔɔlir o, a bi a bi yɛl o yɛtɔɣ shɛli na ka o mi a yɛla? Ma ma paɣa maa mali yɛlimaŋli. A ni shiri ku niŋ paɣa niŋ paɣa amiliya niŋ yili ni ka yiɣisi chaŋ silimiin tiŋa ka ka bi lan bɔhir o yɛla gba. Paɣa maa mi o mali yɛlimaŋli. To di zuɣu man ku zala paɣa maa nyaaŋa zuŋɔ n-zal o nyaaŋa biɛɣuni. Ka daa a ni yaagi a ni o yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, so yi wum li, di ku mali vi. Bɛ yɛli ni nyin yɛli li maa, vi ku, ka bɛ yɛli li ka a wum, di vi ku gbaag a. Ai, m mali vi la wula? M mali vi la wula? Ai! Nyin zaɣ kurili ŋɔ, jilima lan nya, bɛ ko n-kali jilimanima, a gba nuu bela bɛ ni. Ka di kpɛm pam. Ka a ni di fiila shɛli maa, di tuya ni a di li. Ɛɛn, di tuya ni n di li. Paɣa maa, man ni yo o malila yɛmaŋli. O di ka yɛmaŋli n naan ku pahi o zuɣu. O ni mali yɛmaŋli zuɣu ka m pahi o zuɣu maa. Ka a ti yɛn ni jilima lan ma yɛmaŋli ka n Zani yɛli. ma kpahi n suɣilo. A ni daŋ yɛri, a ni daŋ yɛri ni yuun pia maa, o ni chaŋ, o ni chaŋ o gɔrim maa di na bi paai yuun pia, hali yuma ata gba di na bi paai, di duma yuma ayi n-na bɔŋɔ, di yuma ayi n-na bɔŋɔ. Ka bɛ ʒiri niŋ paɣa amiliya, amiliya paɣa m-bala, ka bɛ niŋ a na ti niŋ, bɛ niŋ amiliya na ti niŋ a yidan yili, n-kulisi a na a yidan yili, ka a yidan maa go ka chɛ a, ka a pirin di zuɣu chani ti gbɛri n-doli dagɔra. Ka bɛ yɛli li ka a wum lala yɛtɔɣa kana ka di di niŋ ka doo maa mali asaawara bee paɣa maa m-mali asaawara maa, a naan kpihi o yɔɣu. Fiila shɛli a ni di maa, a naan kpihi o yɔɣu. Paɣaba maa bi bɔri tɔbu tɔbu pam ni doo yɛn niŋ paɣa amiliya ka zo ka chɛ o. Dinzuɣu binkɔbigu n-nyɛ a ni diri fiila shɛli maa kuli maa yiŋa. Yaa kuli maa yiŋa. Ayi, ma ni pun yɛn kulimi ka a yɛli shɛm ŋɔ zuɣu n-yɛn chɛ ka n kuli. Ɛɛn, kuli ma, bɛ ka lan kana n yiŋa. A ka hankali, binkɔbigu n-nyɛ nyini ŋɔ. Chama labi maa yiŋa, a ni ku lan kana a yiŋa. Bɛ ka lan yina gba, di bi tu ni a lan yiri Ma ni maa. tali hankali la n-nya. N miri daan shɛli ka a ti lan kana n yili ŋɔ. N kana ka n yɛla yɛlimaŋli ka a doli vurila bimbo. Cham! Nyama, n fiili yi ya maa pam. La? N fiili ŋɔ piri tiŋ ba. Oi! To la Dangbaŋ chili Dagbaŋ tiŋ ŋɔ maa. Eh? Oi! Din ŋuna a gba bɔrila a bɔrila n ya ka n gba bɔri a ya foto. La nyɛri. Oi! Wa n zo ŋman piri doo. Oi! Nyama n daa ti kana ŋman piri tiŋ maa yaa. Ni ni kana ni. Saka saka, saɣimiya saka saka sel. Chipɔli da kono. Saka saka, saɣimiya saka saka sel. Bura, chipɔli da kono. M ba Saje ko, a ni diri naa. Naa, nyɛ bɛ wura. Naa, ni ti zuɣu suŋ. Naa. Oi, m ba Saje fo. Ka wula ka yɛtɔɣa maa daa dii kana hal ka di ti paai ni bɛ gbaagi a n-chaŋ ti kpari? Yɛtɔɣa maa ni daa wum li, di daa niŋ ma lahiʒibu. Zuɣusuŋ yɛtɔɣa m-bala. M pola ti Duuma la Naawuni. M mi yɛlli ŋɔ ni yi luɣ shɛli polo na. Ɛɛ, Di bi yi shɛli n paɣa so ŋun kuli be n yiŋ dundɔŋ ni maa, o tuma m-bala. Ŋuni n-namsi lala yɛtɔɣa ŋɔ. N ʒi lala yɛtɔɣa maa na nti zaŋ sɔŋ o dee o bia. Dama bɛ gbaarimi ŋɔ ka n yɛli dee, N dapali maa n-nyɛ n shɛhira lana. Ashee o ma wuhi o ni yɛtɔɣ shɛli ku ka ŋun tom piligi li, ka o tom piligi. Ka bɛ gbaai ma sunsuun ŋɔ ka n ku kuhi lala, Ee, Lamashɛɣinim yim na fama bahi, nyɔhinim yim na fama bahi, saɣinarigunim fama bahi, so bi yina. Ee, limam, limam, ti yiŋɔ limam, ŋuni nti nyɛ ŋun kana nti chaɣ bɛ biɛli ba. Ka n kuni ŋɔ maa, to amaa m puhiri suŋ zaa nyɛla n yi kpɛrila n wum n damli ka mi ka yiko. Ŋun chaŋ ti da di ti poli dɔkunu. Ma saka saka sarika sarika maa ka bi kparima maa. Ŋun chaŋ ti poli di n ti da ti poli dɔkun tula maa n ti tima ka n di. Dakun ni shitɔ. N paɣa ŋun naŋgban guŋ bɛ ka bini maa ŋun bi bɔhimi gba ka kuli chɛ ka niŋ saɣim chaŋ bi gbaagi n yi dana. Din bɔŋɔ a paɣa maa pubu biɛri a zuɣu. O puu yɛn biɛrila n zuɣu. O mini o bia maa zaa ha bi bi zaɣisi ka n kpi. Wa, naŋana yɛtɔɣa n-la. Ŋmampirido. Ŋmampirido. Chɛmiya, n yɛn kuli ba ti deei n-ti vuhi, amaa n ŋuni m-paɣi maa o nimbili ni nya. To, to Naawuni beni. Chɛmiya. Suuri shɛm, Naawuni ku tim ti Naawuni nasara tim la. ti zuɣu suŋ. Ami, ami, ami. Naawuni tim ti zuɣu suŋ. Ami, ami. Ka ku ti ka chɛ pirinsi gbaabu. Ami, ami, ami. Ka ku ti ka chɛ sarika. Ami, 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 ami. M paɣa Naawuni ni bɛ ni tahi ma saka saka bee pirinsi ti sa ŋɔ. Bɛ ni zaɣ kulli maa ŋɔ, bia na kaɣinla di tiŋgbani ni. Naawuni gum o dabili kam ka chɛ. Ami, Naawuni ku kum ti ka chɛ sarika. Ka chɛ ninsal suma na ʒini naa biɛhigu. To. To, m ba o saaje fo. To, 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 to. Tin suhi soli. To. Saka saka, saɣimiya saka saka sel. Ti poli dakuno. Saka saka. To, afa, Naawuni deei so. Yi bɔhi nyɛvili ni alaafee, to Naawuni yi kɔni nyɛvili ni alaafee mini yɛla. To bihigu tiri ma mi lahabali ni n yɛlimaŋli Dundoŋ maa ni maa tumdi yɛra yɛra a dundoŋ maa. Eh, afa a paɣa maa yuli nyɛ din sani. O yuli Latifa. Latifa. Oh. Tom Naawuni yi suŋ ŋɔ. To. Afa, a mali suhukpeeni bɛ? Naawuni yiko puuni suhukpeeni din beni. Eh, ni bɔhi ni a mali suhukpeeni maa. Yɛltɔɣa shɛli din be n bihigu maa puuni ka yɛn zaŋ ti a ŋɔ. A paɣa maa, a mini a paɣa maa dɔɣim maa yɛltɔɣa maa di ka suhu taɣi. Eh? Naawuni maa kani. Amaa m ba fa ni bi yino gba. Eh, a ku lihi ka ti nya ka ti ku nya bi yino maa, maa di gba na m-maari suhi. Bee maŋli zaŋ chaŋ yi bɔmma ŋɔ polo maa di di viɛli pam. La la eh la yɛltɔɣa yiŋga maa dini n-nyɛ yɛltɔɣa kpɛŋ pam n-ʒiya. Afa turi maa yaɣi. Naanzu turi maa yaɣi. O ku tooi chaŋ amiliya yili, suuna yili. O ku kpuri suso bilifu ŋ-ŋɔ. Turi maa n-nyɛli ka a diri a maŋa n-zɔri a taŋkpa maha ka bia kani ka bɔni niŋ ka di bi tɛhiri laa n-ku nyɛli ka o kuna ti kuhiri ŋ-ŋɔ. Eh! O kuna dindali yuŋ tiba ŋɔ maa yɛn bila mari. Kumsi. Bee. To, o zaŋ maa suhu ti Naawuni ka suhi maa zoom guhi suhibu. A wumya? Zoom guhi suhibu. M ba fa ka o ku dɔɣi ŋɔ ka n ku lahi piri n-kuli suhiri ŋɔ maa, a ni suhiri bɔri binshɛɣu Naawuni ŋun ni be shɛm maa, o ku deei kaba gbali bee o ku zaŋ shɛli ti a chɛrimi ka paɣ o. Zuɣu a yi hal a yi zaɣisi ka yi ŋme naŋgbantiɛŋ ka chaŋ afa kam bee baŋdi kam sani, Dagban doo nyɛ o, afa nyɛ o, ŋun nyɛ o, ŋun nyɛ o, o ti yɛli a ni o ni tooi sɔŋ a ka a je a paɣa nyɛ bia yoli maa zuɣu je pɔŋ maa ni ku niŋ. Sunsuuni ŋɔ zaa, yi ŋɔ zaa mi mani ya, ban ka booni afa zaŋ maa, yi ŋɔ zaa mi. Zuɣu yɛtɔɣa bi yiɣisira, yɛtɔɣa mi ku be ka. Zuɣu ni ku yɛn shɛm maa. Zuɣu zoomi suhigu. A wumya? Dalili din lee chɛ ka a yi daŋ gɔn chaŋ silimiin tiŋa, o ni gɔn chaŋ maa, yuma ala ka o lee di niŋ. Ka a ninvuɣ yoli n-tooi kuli karigi hali ka bɛ ti gbaagi a mini dagɔrili duu ka o golinda. Debo, ka naan kuli tum tuun shɛli maa, di ka a dabiɛm ni kuli kana ti be yili ŋɔ maa, ka a gba bɔri ni a niŋ lala n-ka a ti pahi n zuɣu ni kuli beni ŋɔ maa. Di na mali ma la tɛha, ka a gba tum li a na ka a ti pahi bɛ o ka ti zaa beni. Ma, a ni diri fiila shɛli maa ka m biɛli taali n-nyɛ li. Ka o taali nyɛ doo shiri ku niŋ a amiliya n-niŋ duu yuun muna ayi a bi nya o. Yuun muna ayi maa o ni di bɔr o mi hali o naan labina bee ka o chɛ ka m biɛli paag o nimaani. Di zuɣu n-chɛ o niŋ duu maa ni o kɔŋko shɛm amaa din ti su o gba zaa chani ti ka lala doo maa ti zaŋ o niŋ lala. Chɛ ma ka ninvuɣ yoli n-da fo nyuu. Ninvuɣ yoli n-nyɛ o, o tum li yuugi. O tum li yuugi ka bɛ ti gbahi ba ŋɔ maa. O bi tum li O tum yuugi. M biɛli Nyama daa a ku ku be fo a yili noli ŋɔ ni hali. laba tapaɣa ka a baŋ. O ni kuli chaŋ. Gafara. Baya. Ora dafa maa ka de ka yɛrigira. Na ka tuma bɛ o ka ama bɛni o bɛ duu n wa vɔbisi yino. bɔbsi na chɛ ka lihi. Na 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 kwe yan bɔbsi na di puhiya. O saje fo ka wula n-lee bala? Yi daa kana yo yi paɣa daa sarati. Yi mi ni kana ti yo maa, o kunni o bi kunna. Lala n-kuli bala. Di zuɣu ka n gba lahi kana maa. To ti nya taba, m mini o ni nya taba. Di ŋuna di viɛla. To, Naawuni deei suhigu. Yaa kpɛm yoma ka kana. Hima, ka wula bala. Eh? Eh, sarachi maa ni ku yo hal zaŋ kana di zuŋɔ. Man di lihirimi ya di ma din ka a ma yɛri maa, man di lihirimi ya di a kuna. Di di tu ni n kuna ŋuna, dama ma bini ku yi o paɣa daasarachi ka suhi kuni din kam. Lala n-nyɛ li. Amaa Obasanjo, amaŋmaŋ lihimi ni na bi paai ni a yiŋa, ka Obasanjo nyari ma ka niŋdi ma shɛm. Di ni mali ma n dabiɛm, m mini Obasanjo ku tooi laɣim ma a yiŋa. O ni yɛn be a yiŋ ŋuna, man ku tooi kuna. Dama m pun yila, so pun niŋ ma maa miriya ka di ku nyɛ n ŋɔ hali ka n ti chaŋ. So n ni yaa lan yɛn kuna a gba zaa yiŋa ka Obasanjo yɛn niŋ ma hali ka di ti ʒiya ni n yaa lan yi ma bee n kalindila ni kuni dabba ka yiri shɛm. Di zuɣu yaa Obasanjo ni yɛn be a yiŋa yɛlimaŋli ŋuna man na ku kuni a yiŋa. Maa a mi mali ti zuɣu paɣaba ka mali biɛhi o ba pirinim biɛni ka o ba kpeenim biɛni a ni tɔhi gom n tiba a ni bɔri ni n kuni a yiŋa kaman naan kuna ka che m mini Obasanjo yɛlimaŋli din yɛra ti ku tooi kpi. Obasanjo Obasanjo eh, ni lihiri zuɣu Obasanjo di bi yi shɛli buɣim tobu dali ka n daa zaŋ o ma dɔni ti daa ku chaŋ ti tola buɣim maa ka kuna a ku wa ʒɛm naai ka zaŋ paɣa dɔni ka o kpuɣi puli to bia ŋɔ maa ti tibi ka o yɛn dɔɣi di pa taali ni lihi ni lihi lala yɛltɔɣa maa zuɣu. Ka che Obasanjo ŋuna wai bia ŋɔ nyaa yɛn niŋ ashiiji tali o ka n ku yɛn kuna ni n ti leei yin yaa ni o niŋdi ka n pahi o zuɣu ai Chɛla ni lihi di zuɣu awumiya ni lihi di zuɣu di nyɛ binshɛɣu kam zalim ma soli ka n deei Obasanjo Obasanjo Yimna N zaŋ a n-nyɛ ninvuɣ suŋ n-zaŋ a zaŋ chaŋ ti be n sani ŋɔ maa, n ka ni yɛn niŋ shɛm nti tooi gbib a dindahin shɛli. Di zuɣu ka n di bɔri yaa yi niŋ yɛda ka n nyɛ. M ba wumiya, n niŋ yɛda zaŋ ma chaŋ ti kuhi. Ti bihiri ka di viɛla, Naawuni be suŋ. N so zaŋ a kpe daa, m pa shɛli Naawuni ni yihi wundab so ŋun ni tooi daa nti gbib a dindahin shɛli. A wumya? Kuli nyɛ gbaɣilinga a naan yi sum kom shɛm pam sɔŋ chinchini miri ka so jinjam ka so jinjam dama waa ŋun ma warila sheeni yɛm Dagban yaɣu di ti niŋ ye Yes, bisu, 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 bisu. Yes, Obasanjo for sure. Yes. Obasanjo for sure. For sure, for sure. Ulanda bisu. For sure, for sure, for sure, for Hey, Storm B, let's go. Aya ni fo sel. A kɔhiri o mi. A nyɛ a da bia ŋɔ maa a da nyɛvili a da anfaani a da arizichi a da liɣiri bia ŋɔ maa o gari kɔmputa o mali yɛm pam ka mali hankali. Nachimbila, a ni nya ma maa bo ka n ŋmani? An ŋmaya jaɣamilo. Piriba n kanna. Shit. Look at my motion. Eh? Piriba pumpɔŋ pumpɔŋ ka bɔhimbu. Eh, nachimbila. N waya n yi daa kuli yiŋa ka m mini a be dundɔŋ ni ka m mini nachimbila ti kpɛna n mini do so ti kpɛna wula ka a yɛn boli doo maa? Di saha yi dambaya yɛn boli m baaba. Thank you. N waya ka n yi ti lan yi ka m mini do so dabam lan kpɛna wula ka a yɛn boli o? Di saha a yi dan zo baya di saha yɛn boli m baa zo. Good boy, ka sahi. Ka n yi ti lan yi ka m mini so lan kpɛna. Di saha yɛn boli m baa ti zobila. Thank you. Ka ŋɔya n yi ti lan yi ka m mini so dabam lan kpɛna. M ba naa zuɣu yaa bi ŋmɛ noli ni ya yɛltɔɣa ŋɔ tuuli lala ka o di pun niŋ ka n yɛli li maa. Paɣa ŋɔ man pun yɛ o ni dama kuli a shawa paɣaba la a bi nya o noli ni mooi shɛm. Naa zuɣu o ni dama kuli pun goli ku o. M ba a bi nya o a shawa paɣaba a bi nya o noli ni mooi shɛm. A yɛn doli paɣa ŋɔ yɛltɔɣa bin goli ku o. O ni zaŋ ma kuli n kula zooi. Ba paɣa ŋɔ kɔŋko dabba ala m-bala. O yɛn yiri ka o mini dabba ŋɔ kpɛrina laa bɛ ti goli ku o bahi ma. Paɣa ŋɔ kalima paɣaba la m-bala. Naawuni o yɛn yiri ka kpɛrina N ba ma di kɔhima ti paɣa ŋɔ. Obasanjo, din ŋɔ a chamiya, naa ni lariya. An tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din tooi bo noli ka a mali shɛm maa man ŋun kuli nyɛ zaɣ kurili ŋɔ yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa din tooi yi n doli li. Paɣa ŋɔ a ku zaŋ ma chaŋ ti ka ti ti ku chaŋ ka bɛ ti goli kuɣa ka bɛ ʒiya ni bɛ zaŋ ma labisina ti ti a m-bala. Paɣa maa kɔŋ doli bɛ ŋɔ du kpulli ni ka o bɛra. Obasanjo, Obasanjo, biɛri shɛli a ni be ŋɔ maa ni tooi gbuba. Chaŋ ka ti chaŋ. Naawuni ni yihi ma. Baai! Man ku yɛri maa, man nyini ka n siɣi so di bi galim. Nyini ka man siɣi. Obasanjo, a ni niŋdi niŋdi shɛm ŋɔ maa, n dii lahi niŋdi li la. Hal n daa be ka a ni be shɛm ŋɔ maa ni, taŋkpa luɣisa n-daa nyɛ n tuma, amaa ka ni ŋ-ŋɔ. Yes, Obasanjo for Yes, Obasanjo for chair. Obasanjo for chair. For chair. Obasanjo for chair. Gati piligi gurigibu baɣalaga karama ka wumdi kam di zunim mi yom yina ka ti chaŋ a biri bi bini maa gba di nyaŋ ya pam o nuu nyɛma di nyaŋ ya pam mani na mi nini doo ban pun chaŋ o gba di nyin yuumi kam mani gula ka n ku saɣi niŋ mistake ko buwa he nyɛma ko buwa n bela yi guli nyaaŋa i yili baɣalinga a ko n kuli nyaŋ gbaɣalinga a naan yi sum kom shɛm pam som chinchini miri ka so jinjam ka so jinjam dama wa ŋuma warila sheeni yam Dagban yaɣu din ti niŋ yim sheeni yam wari nyaaŋa ka wari tooni Obasanjo for share. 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 Where the beer? Where the beer? Where the beer? Obasanjo for share. Obasanjo for share. Where the beer? Obasanjo for share. Where the beer? Obasanjo for share. Obasanjo for share. Obasanjo for share. Obasanjo. Potin. Obasanjo Potin. O san chɛn shikuru din ŋuna an doo mi lala n kala din yɛn lihi o ka o chɛŋ shikuru maa a di naan tooi doo jiŋli ni fi sabilillahi ninvuɣu yɔ shɛba chɛmi ka bi kuli bi bi lahi tiri fi sabilillahi maa di zuɣu dim suɣulo ku dama miliyon pishi ni ayi. N kan ku tooi gbubi o mi n ku tooi gbubi o mi wahala maa wahala maa n chɛ n kɔŋ gbubbu maa. Kati piligi gurigibu baɣalaga karama ka wumdi kam di zunnim yom yina ka ti chaŋ a biri bi bini maa gba di nyaŋ ya pam o nuu nyɛma di nyaŋ ya pam mani na ma nin doo ban pun chaŋ o gba di nyin yuuma kam mana gula ka n ku saɣa niŋ mistake ko buwa he nyɛma ko n bela yi guli nyaaŋa yili baɣalinga a kon kuli nyaŋ gbaɣalinga a naan yi sum kom shɛm pam som chinchini miri ka so jinjam ka so jinjam nama waŋ ŋuma warila sheeni yam dagban yaɣu di niŋ ye sheeni gari zandam gbini wamli shibili ma wari nyaanga ka wari tooni n paɣa ŋɔ maa ni neeya pam o bi piriti fuɣula naɣila piri zokuli o ku saɣa ŋubi chingɔŋ faashee guli kai paɣa ŋɔ maa ŋuli yɛn kpa ŋuli yɛn kpa ŋuli yɛn kpa paɣa ŋɔ maa ŋuli yɛn kpa ŋuli yɛn kpa ŋuli yɛn kpa bia ŋɔ maa bia ŋɔ maa bia ŋɔ no piri bin yɛli ni o paɣa ŋmana ban laari ŋɔ yaa n je suli no piri no paɣa ŋmana ni ban laari ŋɔ yaa n je suli huwa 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 salankpandibiga sokam ni nyaksa huwa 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 salankpandibiga ŋubu nyaksa pam huwa huwa. Awo na bala biɛhigu ti titi ti ʒiya saha shɛli ŋɔ ni ku kpɛna yili ŋɔ n paɣarila ti duuma la Naawuni ka suhuri Naawuni ni biɛhigu ka n gba sa mi sɔŋ ka nyɛ wahu ŋun siɣi wahu lori ni. Ee. Di ku nyɛla di suhu ŋɔ maa n-ku nyɛli. To Naawuni pali li. Naawuni ŋun pini ŋuna pa yaa nyɛri li. A yi kuli suhiri ka biɛɣu maa ti neegi, di neeya. To niriba din baŋ din bala maa ŋun n-bo n-nya. O ŋmanila yaalala. To a ni kuli yɛli shɛm ŋɔ Naawuni Gba ni chaŋ daa polo ka kani. Gariba n na kpɛna ti puhi ma ka ti na deei ti na puhi. Dagbandi o yɛn be wula? Ah, ʒiya ka yɛn ŋɔ be wula? Alaafee. Ti gbihiya. Gombe. Bɛ ŋɔ n chaŋ ka To, ʒiya. Naawuni labisina. O banda wache. O banda wache. O banda wache. Naawuni tib sokam paɣa ka a paɣa. Huwa. N tiɛha ninsal kam yi ku nyɛ paɣa ŋɔ gba ŋun baŋ ni Naawuni yihi a paɣa. Paɣa ŋun bɔri ka o chani yaa ka a lihi o luɣili kam ka di si ŋmanila paɣa la. Nyɛla o ku chani o ka a gba yi nyu o hali a ku ka dee liɣiri gba amaa a yi nyɛla liɣiri lana. Naawuni ku nam niri ka o be wuri tutuŋ ŋɔ ka bi ti o liɣiri. Eh? Naawuni be shɛm maa. Ti yi ku laɣim ŋɔ maa, a bi nyari ka ti yi ti laɣim shɛli polo. Ka a yirila a N-zaa gari yi zaasa zaa. Eh, to laa m-bala. Naawuni ti ti gba. Inshallah. Alaro. Alaro. Naam, Aisha. Wula a na bi mi loori maa? Din ka n ku ʒiya m-mindi maa. Chɛli kuɣu yina ka ti chaŋ daani. To. Niŋ yoma. O to, o to. Eh, ŋaaba dintolo zaŋ bia maa na ŋaaba yaa kana zaŋ bia maa na Wula, Obasanjo for sale. Eh, n kɔhiri o mi. N da pali m-bala ka n be n kɔhiri o. Bia maa o kpaŋdi o maŋ pam. Di saɣiya. Man mi m-bɔhi a bia maa o tumdi tuma bee o bi tumda. Man mi m-bɔhi yɛltɔɣa shɛli. Ala ka a kɔhiri bia maa. N bɔri o la di miliɔn pishi ni ayi. Kula miliɔn pishi ni ayi. To n yɛn ti a la miliɔn pihinu. Allahu akbar. Doli ma na. Zaŋ o kii doli ma. Ka bɛ maa kpɛma pam. Saaka wa bihi maa karibu maa di zanva pam. Di kpɛma gara. Dama bani m-biiri tiŋgbani maa. Naawuni zo tiŋ. A ʒiya. Bani n-chɛ ka tiŋgbani. A ʒiya wula yi bi chaŋ? Ai, man na ku yɛn diraaba maa zaŋ loori yina ka ti chaŋ. Di ni nyɛ n na za dundoli ŋɔ maa ni nyɛ n ŋahibu ŋɔ maa ni a bi nyo n sabba ni Obasanjo for sale ni o kɔhirila bia. Di zuɣu man bi gom buhi o eh, a yɛlɛ beni ka a yɛlɛ kani. Man kuli o mi yɛn bɔra. Ka m bɔhi o yaa la ka o kɔhiri bia maa ka o yɛli ma ni miliɔn pishi ni ayi. Ka yɛn yɛli ni ti o miliɔn pihinu. Ni miliɔn pishi ni ayi? Eh, ka yɛn yɛli ni ti o miliɔn pihinu. Ka chɛri na ni n-ti mali a shaawara ka yi mi gba di yirina maa. Ya ka bɛ yina ya ŋɔ bee ti shɛli? N ŋɔ yaa, di lan gom bɔhi lala. Ihi, a ʒe di yɛli ya lala wala? A wari lan gom bɔhi la, bɛ ni dɔɣi na yaa, a mi wum ni bɛ kɔhi bia. Bɛ ni ku dɔɣi ka a mali hali ti, a mi wum ni bɛ kɔhi daadam. Ihi, to ŋɔ maa mi ni bɛ kɔhirimi, m mi yɛn dami. A ʒiya pa yɛtɔɣ shɛli din ni tooi niŋ bala. A laɣiri ka yɛn zaŋ doli. Pa n-liɣiri amaa yɛlimaŋ shɛli beni ka nini mi yɛn kpe fitiina shɛli ni ka a ka liɣiri amaa ka ni tooi yihi o lala fitiina maa ni. To a nya fitiina ŋɔ maa, n suhira di yihi ma din ni. Ma yɛn dami. Ʒirima. Ka Ko n yɛri ka a ʒiya maa. N yɛla din ka n yɛli maa yo yɛ di dama di viɛla. Ʒiya ka n bo a laɣari a mini garibu ka di tu ni yɛltɔɣa shɛŋa bɛni ka ti dolli. Bia maa o kpaŋdi o maŋ pam bia suŋ n ku nyɛ o o kpaŋ o maŋ pam. Ka pumpɔŋɔ yaa fa a ʒiya ni yɛli ŋɔ maa di viɛla to amaa man ni di mili shɛm n naan yu ka di chaŋ la ti di chaŋ kootu ni ka gbana di niŋ ka yi zaŋ ti ti ka wuhi ni kohimi ti ti ka yi gba gbubi shɛli di ka taali to a ʒiya ti di chaŋ kootu maa di naan viɛla n chaŋ kootu dini a na ku bɔrila taali o zuɣu Yɛli maa zuŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli beni m bi bɔri ŋun garigiri ma. Gariba kulima. Maa maa maŋa ka n zaŋ a ti ka faan ti vuba yaa. Gariba. Tulim. Kulima. Kulima din nyɛ shɛli kam o kpaagi. Kulima din nyɛ binshɛɣu kam ti nyɛ. Lɛbigima. Ninkurigu n-nyɛ a bee zaɣ kurili n-nyɛ a? Eh ai afa nyin di lahi yɛra Gariba. yɛsa man kɔhiri o mi. Gariba. A yi bɛ gariba n jɛli la n yiri o Kulima wula. di chaai ʒiya zuɣu A bi mi ni di wahala shɛli bia zuɣu. A bi mi la ni di wahala shɛli. Kulima kulima. Kamani Wula. ka gba ʒiya Gariba kulima. A wula a chɛ ka a ʒiya Kuli zuɣu paaga na yiŋa. Ah. Ti kpɛm mali shili ka di chaŋ kootu maa. Man kuli man bi lahi bɔri ni yɛltɔɣa shɛli zani. Guli ya ka ti kana yaa. Guli ka ti kana. Sa saa mi bɔra sambani ni. Nyama ni bi kpɛm. Julien, Aisha Julien. To n daa yɛla yi cham ka kana ka n purpɛ gbana maa to n po di naaya di bi shɛɣu kam naaya din kpalim kpalim ya yɛn saini li o saajɛfo yɛn saini mi ka a ʒiya o saini bee ka a saini ta a ʒiya to din mi ku bɛni di puni zaaha yi saini a ʒiya kuli ha tooi labisi bia maa yi saini o saajɛfo kuli ha tooi yɛli ni o bia n-nyɛ bia maa n-tiɛha yi yino kam yi ti yɛli la zaligu ni di o yi mi mi ti gana zaligu ni nyɛ binshɛɣu so di zuɣu to a ni tooi yiɣisina ti saini ti a ʒiya. Sajɛfo ni ka a yɛn zaŋ saini. A yɛn dihi. Nyama m ba piringi ba dahin shɛli n kani. Action. M ba piringi ba dahin shɛli kani ka m mani a ʒiya ka n ti lahi labisi bia ŋɔ n ti ti o ba di dabisili kani. Oi. Okay. A yɛli n dee saini di. Okay. Di ku yɛltɔɣa shɛli ti saini. To wula n nyɛli. N ku dihi ma. N ku dihi a ni bɔri shɛli. A ku dihi a ni bɔri shɛli. A ba n dihi n ku yɛn di shɛli. N ʒi alaafoo. Dabisili n kani ka n lahi yɛn chaŋ a ʒiya yiŋa n-ti ya ni yɛn deela Obasanjo. To, n koori naam maa. Mirimana, mirimana, pupuŋɔ pa lɛbi bia. Pa lɛbi bia. Yi tooi chaŋ. Dahin shɛli n kani ka lahi A ba kpalinla a ʒiya ni o yidana. A ba a ma m-bala, a ba mi a bala, a wum ni o ka bɛ chaŋ. Tɔ! N tɛhiya sokam zaaha baŋ ti ni laɣim kpe ŋɔ ni daliri shɛli. Ti yɛn dila paati ka ka amiliya m-bala kamandee Mrs. Osaje fo Doctor Kwame Nkrumah ŋun ka yɛn zaŋ wuhi yi zamaatu ŋɔ maa zaaha. Di zuɣu Mrs. a ni mali fiila shɛli a ni zaŋ ti zamaatu maa. Zamaatu m puhiya ka paɣi ni n kana ni ti nya ni yɛn di m paati maa shɛm maa. Suhupiɛlli paati ka m mi diri maa dama n nyɛla yidana kaman Mista Osagyefo. To, din mi beni ka yɛn zaŋ tin ya nyami, bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bɛ yi di yɛli ti ti ni niŋ shɛli, ti naan tim sandaani ka ku lan pahi. Dama ban ni yi kpahiri ka deeri la, bɛ ni lan gari deei. Bɛ yuri ti mi ninni ka puni nyɛ ŋumaŋuma m mini n niriba ŋɔ. Mr. DJ, a niŋ ti bɛ karitimi labi. Kadam fancy, Fefe music. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bia di daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Mati naan tim sandaani m be ka ku lan pahi. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bia di daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Mati naan tim sandaani m be yee ka ku lan pahi. A mi ti n yɛli di yɛn di Duvenci bee Gucci ni Versace. Di yɛn di Duvenci bee Gucci ni Versace. Ka bɛ gɛlisi zaŋ fɔli dini n-su ka bɛ je sulli. O gɛli n-zaŋ fɔli dini n-che ka o je sulli. Ka o ka lan wumdi je gbabbu kumsi. A yi tam n yuli din ŋuna gɔlim ma fansi. Ti ni bi tum taali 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 ka deeri miisim. Ka shɛli naŋgban wubilim nim ŋɔ jɛlinsi. Ni ti zaŋ ti laɣ yoya bɔbba ka nyɔɣu ni doro. Bɛ ti ku nyɛ gali nyɛma m-bɔro. Ban ti yɛn wum ni ti ni pun bɔro, ti ni pun bɔro, ti ni pun bɔro. Yɛlli m-paati ka ti baŋ ti daama chiya. Nyɛma bɛ baɣila kpaŋ lari ka niŋdi ti siya. Ka ini ni yi kpaari ka deerila i ku lan gari dee. In yi kpaari ka deerila i ku lan gari dee. I ku lan gari dee. To ka i ku lan gari dee. In lan gari dee. It's still again, oh. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bia di daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Mati naan tim sandaani m be ka ku lan pahi. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bia di daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Mati naan tim sandaani m be yee ka ku lan pahi. A mi ti n yɛli di yɛn di Duvenci bee Gucci ni Versace. Di yɛn di Duvenci bee Gucci ni Versace. Ka bɛ gɛlisi zaŋ fɔli dini n-su ka bɛ je sulli. O gɛli n-zaŋ fɔli dini n-che ka o je sulli. M mini n niriba ŋɔ bɛ karitimi n-kpe yɔɣu ka ti yina dari mɔɣu. Ka shɛba ban fiili ninsalinim shɛba mali putɔɣu ashee bɛ yuri ti la ninni ka kuni nyɛ ŋumaŋuma. Ti ni ku yina ŋɔ ti yimna maa ti ku zala gamagama. Ti kamina kom ma ka kom maa din biɛri so ka o yuli maŋ mia. Saɣimiya ka o yuli maŋ mia. Din biɛri so ka o yuli maŋ mia. Saɣimiya ka o yuli maŋ mia. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Mini n niriba ŋɔ ti bi niŋ shɛli. Bɛ yi di daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Daŋ yɛli m be yee ti ni niŋ shɛli. Mati tim sandaani m be ka ku lan pahi. Mini n fansi ŋɔ maa ti bi niŋ shɛli. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli. Bɛ yi di daŋ yɛli. yɛlim bi yee ti niŋ shɛli Matinan tim sandanim bi yee ka ku lan pahi A mi ti n yɛri di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Ka bi gelisi zaŋ foli dini n-su ka bi je suli O geli n-zaŋ foli dini n-che ka o je suli Yɛlim paati ka ti baŋ ti daama chiya Yɛlim paati ka ti baŋ ti daama chiya Dama bi baɣila gbaŋ lari ka niŋdi ti siya Dama bi baɣila gbaŋ lari ka niŋdi ti siya Ka ini kpaara ka dirila i ku lan gariti Ini kpaara ka dirila i ku lan gariti Ini kpaara ka dirila i lan gariti Ini kpaara ka dirila i ku lan gariti I ku lan gariti i ku lan gariti Ini kpaara ka dirila i ku lan gariti Ini kpaara ka dirila i ku lan gariti I lan gariti Biri daŋ yɛlim bɛ yee ti niŋ shɛli Matinan tim sandaanim bɛ ka ku lan pahi Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Biri daŋ yɛlim bɛ yee ti niŋ shɛli Matinan tim sandanim bɛ yee ka ku lan pahi A mi ti n yɛri di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Ka bi gelisi zaŋ foli dini n-su ka bi je suli O geli n-zaŋ foli dini n-che ka o je suli Ka o ka lan wumdi jabagu kumsi A yi tam n yuli din ŋuna golim ma fansi Ti ni bi tum taali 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 ka deeri miisim Ka shɛli naŋgban wubilim niŋ ŋɔ jɛlinsi Ni ti zaŋ ti laɣa yoya bɔbba ka nyɔɣu ni doro Bɛ ti ku nyɛ gali nyɛma m-boro Ban ti yɛn wum ni ti ni pun boro ti ni pun boro ti ni pun boro Yɛlli m-paati ka ti baŋ ti daama chiya Nyɛma bɛ baɣila kpaŋ lari ka niŋdi ti siya Ka ini ni yi kpaari ka deerila i ku lan gari dee N yi kpaari ka deerila i ku lan gari dee I ku lan gari dee To ka i ku lan gari dee N lan gari dee It's Diesel again, oh. Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Bɛ di daŋ yɛli m-be yee ti ni niŋ shɛli Matinan tim sandaani m-be ka ku lan pahi Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Bɛ di daŋ yɛli m-be yee ti ni niŋ shɛli Matinan tim sandaani m-be yee ka ku lan pahi A mi ti n yɛri di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Ka bi gelisi zaŋ foli dini n-su ka bi je suli O geli n-zaŋ foli dini n-che ka o je suli Mini n niriba ŋɔ bɛ karitimi n-kpɛhi yɔɣu ka ti yina dari mɔɣu ka shɛba ban fiili ninsalinim shɛba mali putɔɣu ashee bɛ yuri ti la ninni ka kuni nyɛ ŋuma ŋuma Ti ni ku yina ŋɔ ti yimna maa ti ku zala gama gama Ti kamna kom ma ka kom maa dim gbɛri so ka o yuli maŋ miya Saɣimiya ka o yuli maŋ miya Dim dim gbɛri so ka o yuli maŋ miya Saɣimiya ka o yuli maŋ miya Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Mini n niriba ŋɔ ti bi niŋ shɛli Bɛ di daŋ yɛli m-be yee ti ni niŋ shɛli Daŋ yɛli m-be yee ti ni niŋ shɛli Matinan tim sandaani m-be ka ku lan pahi Mini n fansi ŋɔ maa ti bi niŋ shɛli Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Bɛ karitimi labi zuɣu ti bi niŋ shɛli Bɛ di daŋ yɛli m-be yee ti ni niŋ shɛli Matinan tim sandaani m-be yee ka ku lan pahi A mi ti n yɛri di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Di yɛn di du Venci bee Gucci ni Versace Ka bɛ gelisi zaŋ foli dini n-su ka bɛ je suli O geli n-zaŋ foli dini n-che ka o je suli Yɛlim paati ka ti baŋ ti daama chiya Yɛlim paati ka ti baŋ ti daama chiya Dama bɛ baɣila gbaŋ lari ka niŋdi ti siya Dama bɛ baɣila gbaŋ lari ka niŋdi ti siya Ka ini kpaari ka dirila i ku lan gariti Ini kpaari ka dirila i ku lan gariti Ini kpaari ka dirila i lan gariti Ini kpaari ka dirila i ku lan gariti I ku lan gariti i ku lan gariti Ini kpaari ka dirila i ku lan gariti Ini kpaari ka dirila i ku lan gariti I lan gariti To, eh, ma pumpɔŋɔ, hey ma, yiɣisi zani. N A suhu paligi a suhu Ma bibili yiŋ ka a yina maa bee ka lala? Eh? Ye bibili yiŋ ka a yina maa? Eh, ti niŋ niŋ bi kura bee ka lala? Musa bije, bi kura level. M bi kura. Zongo Yufi, Zongo Yufi. Bi kura. Rappers Magazine. M bi kura. Double. Dr. Visa BTP. Bi kura. Hey, I did rap Tamil Town. M bi kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi kura. Oui, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi kura. Hey, I did rap Tamil Town. M bi kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi kura. Hey, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi kura. Oui, I did rap Tamil Town. M bi kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi kura. Hey, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi kura. Double double. Oui. Hey, ti ni noola nim maa ti be n-che shooyila beni shee ka ti she shɛta bumba ni mirika ni che ka di pa lala binko ti che a yɛn doli ma ni rap muna anti a baaba ti zo paɣa nyɛla anti n kahigiri pam n ŋmanila bachi dobili dobili mi pa saɣati a bɔri na baŋ ma shee scrappy man ni zɔri so Dangote banka yɛligu ni n deei ŋɔ di bo ka a yɛn fuhi ka kooli ba daru n bɔri mi ni zali yuli ka waa ka so kooderi baani nyini nyɛ n bawusu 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 kooderi baani nyini nyɛ n bawusu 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 n mini bi kura hey I dey rep Tamale town n mini bi kura Soblan gandi tanchili ti lɛbila bi kura Wi a bɔri bɔhimbu ka ʒiya ti lɛbila bi kura Hey I dey rep Tamale town n mini bi kura Soblan gandi tanchili ti lɛbila bi kura Double double Empire baani kooli maa ability Ti malila team ka ka goola N rap ŋɔ maa di mali Ebola Mama bɔri gbana sheela soya N na bi tumda n tɔrila taaya N ku fiiti gonda sheela janda N bɔrila girl ka o mali gbuna ayi O biɛhigu puuni ka o mali voya ayi DJ staff maa gba zaa mi o Maa daa yɛliya ni a na mini di o N niŋgbuna nyamda Lady Gaga A bɔri ni a baŋ ma kam na Gaza Man mini so Rafi Gwanga Ti yɛn go ti barila Honda N rap ŋɔ chaŋ ya hali ni boliga Biapula nima ni ŋmanila wɔbiga N bɔri mi ni hit Ghana that's all M mini di kura Hey, I dey rep Tamale town M mini di kura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila bi kura Wi, a bɔri bɔhimbu ka ʒiya Ti lɛbila bi kura Hey, I dey rep Tamale town M mini bi kura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila bi kura Ka naayu baani ti ma lindoli Evra nyɛma bi pɔbiri nyoli Yɛlimi baaba ni o gbubi n gbali N fiili shɛta kaman naa maa N bɔrimi ni yiɣiri kantiŋa Tamale paɣaba bi kura DJ staff ni DJ Tel bɛ gba nyɛla bi kura DJ Bat ni DJ Parara bɛ gba nyɛla bi kura DJ Damsi ni DJ Fresh bɛ gba nyɛla bi kura DJ Mpɛli ni DJ Mɛli bɛ gba nyɛla bi kura DJ Drogba ni DJ Nash bɛ gba nyɛla bi kura DJ Carlo ni Youngest 2K bɛ gba nyɛla bi kura DJ Kawawa Sensational bɛ gba nyɛla bi kura M mini bi kura M mini bi kura Ti lɛbila bi kura Hey, I dey rep Tamale town M mini bi kura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila bi kura Wi, a bɔri bɔhimbu ka ʒiya Ti lɛbila bi kura Hey, I dey rep Tamale town M mini bi kura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila A nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa a ba dɔɣiro m-bala a wumya a ba n-ku bala a nyɛ ma ŋun mi ʒiya ŋɔ a ma dɔɣiro n-ku nyɛ ma nyama man ni yu a ti yɛn paai paari shɛli maa m bi nya binshɛɣu din ni tooi lan yɛn taɣi ma ni a nya a ni bɔri binshɛɣu kam eh di zo n suhi maa mi bia ŋun mini o ma ashili ka bɛ sunsuuni a ni bɔri binshɛɣu kam nyin kam na ti yɛli ma maa wumya sitirili kam ka a yi nya samban ni ka di niŋ a viɛlim di sɔɣi ma oo nyin kam na ti yɛli ma. Binshɛɣu kam ni muɣisa, bindirigu o, binshɛɣu kam, di sɔɣi ma binshɛɣu kam, a ni bɔri shɛli nyin kamina ti wum n-yɛli ma, maa wumya? Ɛɛn? Nhum. A zabiri ŋɔ maa, a bɔrila lala bee a bɔri ni n chɛ li? M bɔri n la, m bɔri ni n sahi sahi li ka di viɛla. Din ŋɔ a ni da daa daa afi shɛli din beni la n-ti a ka a mali sahira maa wumya? Ka a sahi, good boy. Kul be viɛnyɛla maa wumya? Ɛɛn. Nyama, m bɔri ni m pahi a yɛtɔɣ shɛli yaa. A ni be viɛnyɛla ni yu a ti paai baari shɛli ŋɔ maa ni kpi gba, din kul niŋ ka nyɛvili pooli yi paai ma man ni ʒiya ŋɔ, n fali maa zaa nyini n-su li. Nyama, n yɛn zaŋla a yuli n-niŋ gbana zaaha puuni. Nyin dee ni be viɛnyɛla maa wumya? Good boy. A sahi. Kpiɔŋ dɔɣi lara. Hali a ni bɔri eh bini maa, zab shɛŋa din kpulisiri la, eh, yɛn niŋ a li mi. Ka a sahi ʒiya. Zuŋɔ gba ni chaɣ a baaba zaŋ a chaŋ a ni bɔri liiga shɛli ka a tiri ka o da n-ti a maa wumya? Tii maa a ni nyu shɛli maa, miliki maa di saɣi ti a, di saɣi ti a oo. Ka a sahi bia kpiɔŋ dɔɣi lara. Nyama, a zabiri maa hali a ni bɔri ni di kpulisi bin kpulisi shɛli dibaayi la ni niŋ li ti a yaa? Eh? Hmm. Din tooi be a ni chaɣ a ba zaŋ a chaŋ nti da nɛma kam a ni bɔra n-ti a maa wumya? O ku chaŋ a ni ku bɔri shɛli nyin tiri ma. Hmm. Ka a sahi. Hmm. Daa kpɛma niŋgbuna polisimi zaa. Naa. Ka gɔrinima, ka gɔrimbaŋnima, o silimiin tiŋnim zaa, naa soli jɛlinsi, naa bɛ ni soli maa wɔɣi pam. Dɔɣitɛ ka di yɛn paai naan kara a lan kpɛla plane kuna bee dee loori ka a si kpɛna? Dɔɣitɛ maa dɔɣitɛ pun daawuni a bɔri a bɔri nyɛbu o. Niriba ŋun ni niŋ nyɛbu ŋɔ ka bɛ lahi bɔri nyɛbu. Baba naa ni so. Yɛltɔɣa maa wula ka di ban dɔm ni kuna maa ni paɣa maa. Kolan kan dira karo. Karo. Tuma maa. No kpara Di yaɣi Dagbaŋ paɣa tuma. Din daa chaŋ ti paai shɛm maa. To ka n daa chɛ ka nachimba maa chaŋ ti bɔhi. Ka di ti shiri nyɛ yɛlimaŋli. M ba a nyami bɛ. Ai! Ai daa ku nyɛ o mi. Kai, ninkura n-yɛri ma, m bi bɔri yɛltɔɣa. Wula? N nyɛbu n-daa ku bala, dama wumdi suŋ gari nyɛbu. Ba daa ku nyɛ o mi. Bɛ ni daa tɔhi ti paai shɛm maa, ka ya ŋɔ zaa gbibi li. O paɣa maa mini o ti nya, paɣa maa mi daa kpe m-paai ba duu. N daa niŋ shɛm m-bala, ayo. Ka biɛla ka afa maa daa guli o. M baaba n daa bɔhim ŋɔ ni eh ni ni daa be nimaani ka ti diri di yɛltɔɣa n daa yɛ yi zaŋ ya polisi chaŋ ya di nyɛ yɛlimaŋ ka yi gbaai doo maa chaŋ ti kpahi. Ka kabo. M bi yɛ ya kabo. A daa wum ŋɔ ni a ni daa kɔli ma a daa wum ŋɔ ka yɛ m ba pira o ni daa kɔli ma ni ya m ba pira ma n daa ʒiya n daa yɛ yi so karim. O mi tuma maa daa wuhiya ni o ku lahi tooi be yili ŋɔ di zuɣu ka ti daa karo. Ti daŋ maa puuni laa bini dina ʒiri be daŋ maa puuni pa nyɛ mi yɛn pilli o ku tooi yɛn be daŋ ŋɔ puuni ka yɛn pilli a bini shɛje ku tooi yɛn be ti ni daŋ ŋɔ puuni di zuɣu ka ti daa karo man daa gari tooni ka ti karo. Din ŋɔ m-pa pira maa daa bi mali a yi daa karo dahin shɛli daa tuni yi koori ma. Aa! Bɛ sula bia mini kunkona ka o jɛmdi li maa. Ai, man tira kuhila, man tin maa tin daa ti daa ku ŋme kpara kpara. Ka gbaai doo maa chaŋ ti kpari. Din daa ku karo zali ka mi yɛli di yi yɛn niŋ gba bɛ ŋɔ a ku saɣi. N ni saɣi. N ni saɣi ni bɛ yi ŋɔ ni saɣi. Di bi tu ni ya m ba n-ʒiya maa, m ba pirinima n-nyɛ ya. Di bi tu ni kaman yi yɛn karim paɣa lala, ka m bi, m bi, kaman, ka m bi, m bi, m bi yuri keke. Ka a yɛn saɣi ka zaŋ o be yili dini? A ni ku yɛn saɣi maa ka zaŋ o bela yili dini? Ai, m ba pira naɣ Bɛ su a mi ka a ʒiya maa. O ni chaŋ silimiin tiŋ maa anashaara yɛtɔɣa ka o yɛri ti ma, Yo, bɛ zu a nyaaŋa. Ninkura n-yɛri ma, m bi bɔri, m bi bɔri a nuu. Man jɛmdi a chaŋ ka To yɛn je lala, ninkura n-yɛri ma, di chɛ ka m mini a zani. N saɣi. M ba pira yi bi niŋ ka di nyaɣisi Naawuni zuɣu, m paɣa maa m bɔrila m paɣa. Woi! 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 Daa tuma Yi niŋ shɛm yaa, maa ni mi shɛm. M ba, a ku yoli ni di ku tooi niŋ. Man na ku yɛn yɛl o mi n-ti Dagbanli ni nyɛ shɛm. Wui! Dagbana, ka a ti nya ka nir mini a paɣa doya bindoo zuɣu, woi, a ku lan tooi gbubi paɣa maa. Dinzuɣu ka silimiinsi tiŋ ha yɛtɔɣa, dama m bi chaŋ silimiin tiŋ ŋuna ka bɛ yɛtɔɣa, bɛ dama nyini chaŋ a ti nya lahiʒibu pala, amaa ti niŋ kpe ŋuna. Nir ku tooi gbaagi a paɣa mini Dagɔli ka lan gbubi paɣa maa. Din daa chɛ ka n gba fo ka bɛ kɔri o. Amin. Ka Dagbani ka ti yɛn zaŋ chaŋ, ti yɛn zaŋ li chaŋ Musulinsi. Eh, dom ti wumiya ni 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 a yi gbaai ninsala ka o mali a paɣa dolli, ni di tu ni a bo niriba ata m-pahi a maŋ zuɣu ka yi nya din niŋ eh, o ni mali a paɣa maa duuni shɛm. M ba, a daa nyɛla. A dɔbi bɛ man daa kɔri. Ka yɛn bi bɔri yɛtɔɣa, ka kpi, ka kpi, di bɔhi ma la bɔ, a kpee nyama. M ba ka m bɔhi, nyini ka m bɔhi. Ka di nyɛla ka a kpee nyama yɛtɔɣa, eh-eh, ka nyin kpee nyama ka nyin bɔhiri ma kuɣusa maa. M ba bɔhira. A ni bɔhiri ma kuɣusa hali ti paai shɛli, n karimmi ka a bɔhiri ma Alkur'aan yɛtɔɣa. Ŋun gba yɛtɔɣa n-tooi niŋ anfaani. Eh, m biɛli, naa je so, a san ka di yi. Nyama, a bi chaŋ Simi tiŋ kuna yaa, di bi wuhiri ni a yaa maa ni tooi nyaŋ ti. A ku niŋla ti ku yɛn bɔhimi zaa ka ti na ku kari paɣa maa shɛm maa. Ti ku yɛn bɔhimi ka nina ku be yili ŋɔ. A wumya? Ti bɛn bali maami, o mi bi lee kuna, di lan maa ni laasabu ni paɣa maa yɛn kunami, ti a yi ku kuna ŋɔ, ti yɛn bola paɣa so ka a niŋ o amiliya, amaa ka di paɣa maa, paɣa maa ŋun bi lee kuna yili ŋɔ. Lala ka m bɛ yɛra maa, ti din daa kar o, ma mi n-daa gari tooni ka ti kar o. Di yɛtɔɣa ka ti yɛra maa, di bɔri ka bali ma yɛtɔɣa n-nyɛ li, m bɛ ni yɛra suhu maa yɛtɔɣa maa yaa, o bali n-daami, ti ka yɛla lala ka a wum. Tiw! A chɛ simi ti kura wuhi ni ee a a a ti yɛn n zaŋ a ti maŋ ti a ka a a a chimo ka n baani ka m biɛri ŋun da kuli yɛla yɛtɔɣa n daa yi n ta ka a ku tooi ku a noli ka so nyɛ ee nyin bɔri ka a a ni yɛn nyin bɔri a paɣa ka ka n baani Ba pra no gume no sa. Hey! N saɣila wula. To, ma ŋuna alizin biɛɣu m-pa kpɛma na m-po Naawuni. Di pa alizin kpɛma Naawuni bɔhim ma. Naawuni soli na ninkuri na n-ku lan tooi kpi ma m-po Naawuni. Bala ka bala ka n yɛn ni ya shɛba ka m ba yihim o bihi ni ka n chaŋ ti bo yili polo dam n-nya yili kuli. Pa maa ŋun di yɛn labira Naawuni zuɣu binshɛɣu kaman binshɛɣu ni niŋ yɔki so bi paligi. Shee paɣa maa kum na. Ai! Naawuni zuɣu ka paɣa maa ŋun dii bi ku a ya alizin biɛɣu n-kpɛma man bi lan wumda m mi bi wumdi Dagbanli. Shee paɣa maa kum na. Naawuni zuɣu o ku kuna. Naawuni zuɣu o bɛn kuna. Nɛnima a di niŋ o o ku kuna. Yɛn chaŋla Sista Hema yiŋ maa ni ka kani. Maa mi zuŋɔ dibayi ti bi nya o. Di simsi ni chaŋ ti kaag o nya n-nya wula zuɣu ka ti bi nya o. M ma alaafee yɛlimaŋli ni yiŋ gɔrim maa ku maa na m bi nya hɛmma yaŋ. A ni kari nira ka lahi nya o, maa ku tooi kari nira ka lahi nya o. A mi ni o ni be shɛm maa, n kul duɣ o mi ka o saɣi paɣa, ka doo kam yi nya o ka ku tooi chaŋ. Bee ka lala? Ka a yɛli ni bɛ karim o, a ni tooi kari nira ka lahi nya o, a ku tooi kari nira ka nya o, dama o mi yɛn ʒiya gula ka a ko nya doo. N daa ku je ni ninsal vuri maŋa ka a bo ka chaŋ chiŋchiŋ kpɛna yili ŋɔ maa. A ni niŋ amiliya maa n-niŋ yili maa ni, n-niŋ a duu maa ni, ka yiɣisi chaŋ silimiin tiŋ. A mi a lee be silimiin tiŋ maa, a lee mali paɣiba bee bɛ a ka paɣiba silimiin tiŋ maa? A ni tooi po Naawuni ni a ni be silimiin tiŋ maa hali ni zuŋɔ, a mini paɣa na ʒini laɣim. Ka a ni zaŋ o niŋ duu maa ni maa, wula ka a yɛn ni o niŋ o kɔŋko? A ni chaŋ maa yuma ala m-bala, saha ala ka di di. Ka m mini ninkurigu yɛri bee m mina? M mina n-yɛra. M mina n-yɛra. Ma yoli paai ka a boli a boli o bo nti labi boo ka zaŋ o n-chaŋ ti niŋ a duu maa ni boo ka chaŋ a ni chaŋ yuma ala ka a niŋ nimaani ka zaŋ o niŋ a duu maa ni ka a yiŋnim maa gba tom tuun shee din ta ka m bi lu ninkura ka kar o bahina n-tom ŋma bi ʒiri pa o. N kari o baana yili ŋɔ maa ka o kana ti be yili ŋɔ ni yi bɔri ni yili ya ŋɔ nima ka bɛ tiriti o ginda bee o pa ninvuɣ so bɛ yɛn tiriti gindi ya ŋɔ ni yi zaŋ o chaŋ yi yiŋ ti saɣim o yuli. Ti ni yuli ŋɔ yi ku tooi saɣim so yuli. Yi mali boli yoli yɛltɔɣa pam. Ku nyɛla a ni chaŋ a chinchin na nti dabi n-kabisi dabiya shɛm. M ma naan deei suhu. Naa ku deei n laa suhu. A ku tooi ku nir suli ŋɔ ka ti ka a ti dabi niŋ o naan deei n suhu. Naan deei ŋun suhu ka naan ku yɛn deei suhu. M ma, M bi tɛhi ni kaman a bihi bi tiri a jilima. Wai! Ka damdi ma. Ŋɔ maa, a pɔri Bɛ pam. ni lee bi tiri a Ka jilima ka jilima. a pɔri pam ni a tuun yini Wai ŋɔ. ka a pɔra, ka a gba pɔri na ka a ti zani ka yɛli m ma. Ka a gba pɔra. Di pa taali. Man ŋuna man ni di kamaana, n di tɛhimiya ti zaa zaŋ hankali n-dila a yɛtɔɣa maa. A mali hankali? A ni chɛ o niŋ duu maa ni ka chaŋ. Ŋun su a ka su a daŋ zaaha ni ŋun bɔr o, o kpuɣi niŋ o amiliya niŋ o yiŋa. Bɔ a yɛn wuhi o? O ku be duu maa ni ka a chaŋ a lamlam lan ka a ti paagi o bee? O pa ninvuɣ so ŋun yɛn be a duu ka a chaŋ a lamlam ka a ti paagi o. Mira! O lihi ŋɔ viɛnyɛla, amaa man bi nya o zaa. Bɔ o yɛn ʒiya la a gula? M bɔri ni n yɛl a, di pa ti lan niŋ mistake n-niŋ amiliya niŋ a duu ka chaŋ silimiin tiŋa bee ka chaŋ Saudia. Yi ba niŋdi amiliya niŋ niŋdi yi duu ka chani silimiin tiŋ mini Saudianim maa, yi tumdi yimaŋ chuuta pam. Di pa ti lan niŋla mistake. Naawuni ti m-bɔhiya pam. Eh, m ma, eh, bia ŋɔ ŋun nyɛla dee bia. Ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, zaɣ kuritali yɛtɔɣa ka ti ni yɛri maa. Eh, m bi, m bi deei leefe maa. Afa so ŋun mi daa lo amiliya, bɛ bi larigi li. Ninkura maa ban zaa na kul zani. Di zuɣu o ni kuli doo maa, o na bi kpuɣi doo maa pua. N ni tooi deegi m paɣa. N deei wuni, di pa ti buɣisi ni a yɛn deegi o mi. Ŋuni? N deegi o ti niŋ o, a ni ti baai bahi o yoli. Ah, mani ka o bi nya ka kuli doo, man mi n ku maa na. Di pa ti lan buɣisi li, o bi yirina. N bi yiriya. Yo, o bi yiri o yi daa N yiri nyɛla maa. daani pua. Wei. A niŋdi liba ti paɣa. A naa lan paŋ chaaji go. Eh? Ya a naa lan paŋ chaaji. Ka ya ya daani pua. N Na du so yi pa daani pua Ya, pam. a naa lan paŋ chaaji go. Pahim suɣiro ka n A naa deega. baŋ ni paɣa nyɛma ka a Pahim yɛ doo, naa suɣiro ka gɔha ka a pahim baŋ. suɣiro ka n deega. Kara n tooi fa ma. Nyɛma. Gumma ka a nya ka paŋ chaaji n-go ya ŋɔ Pahim suɣiro tiŋgbani ka ŋɔ n ni. deega. Gumma. Ŋɔ kala ti liribu na. Yoo kala ti liribu na. Waya ku tooi liriti ma doo nya. Aw nyɛli o. Cham nimaani ti liri doo maa. Chɛ ka dabba nya taba. A daa niŋ o la amiliya maa n-zaŋ o zaŋ chaŋ ti niŋ duu maa ni ni a bahi o yoli. Ka o ni ti pa paɣ so bɛ ni yɛn bahi yoli. Ka ŋun gara, ŋun bi chaŋ silimiin tiŋa, Ai, o m ma ni bi yaa. chaŋ silimiin tiŋa, Ti ŋun ŋun kuli zala ŋɔ gara, ka bɛ bahiri o ŋuni n-niŋ o yoli. amiliya. Chama, cham ka a mini doo maa ti nya Di taba, zuɣu cham cham o yi ka a daa mini doo yili. maa Ma. ti ti feesi taba. Ma, Naawuni saha ni n di ti mi la ka o kali la nya. Amaa pa ka o kali la maa, Naawuni gafari, Naawuni zuɣu ni gafari. Baŋ mini ba yɛlibu. Eh? Baŋ ŋɔ yɛlibu ka m baŋ a labisi. A di nyɛla doo, a ni nyɛ paɣa maa, n zɔri, kaman n zɔri paɣa, n zɔri paɣa so kpana ni bua. Ti Amaa zɔri bi daa ni dabiɛm. ba bua. Wuni. Naawuni zuɣu ka yɛra maa. A naan nya ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. To amaa ni yɛn yɛla A naan nya bihi ni yɛn zaŋ a diɛm shɛm. Ŋuni a dagɔra bee? Dagɔri su ŋɔ laa. Ya ŋɔ dagɔri suma zaa mani n suga. La, la, a Shɛhi ti tindimi. Sakawa boys n laɣiri ya, din chɛ ti mali maɣa. Nyama. Nyama. To amma man ne ya sham ni kul ni la. Lamina lamina ma do nya lamina ti paai paɣa. Lala. Zuŋɔ ka dinda shɛli a yɛn labina dindali ka a yɛn baŋ ni paɣa nyɛma mi ni zaŋ a diri. Nyama. Bia maa pala a ni ti so. Bia ŋɔ maa o pala a ni ti so. Di tɛhi ni kaman Naawuni tahi o yikɔna ka o ba kpi ka chɛ ti ka ti beni zuɣu ka yoli ka ti kpini beni maa yuli ti mi ka ti beni maa. M ma chi ka o chaŋ ka labi Ti Amiliya maa bi larigi ya mi bɔrila m paɣa to mi yi zaɣisi niŋ Ya mi ku nya o. To puna to ya ka yɛn zaŋ kpuɣi. O chaŋa. To ʒiya yi nya. Ŋun gari kana niŋ amiliya chaŋ. Nyama bɔga kpɛm. Ŋun gari kana niŋ amiliya chaŋ takahi dirili ŋɔ. Paɣa kuli ni zaya ŋɔ ka a niŋ o amiliya n-zaŋ o bahi duu ka chaŋ ku ee silimiin tiŋa. Paɣa dɔɣifu n-nyɛ o. A zaŋ a yina chaŋ ka ti niriba polo. Man chaŋ ka. Obasanjo. Obasanjo. Eh, Obasanjo. Naam. Isma gafara. Nimdi ka n zaŋ niŋ bini ŋɔ ni. Ni ti yina maa koba m-be din ni. Nyini n-ŋubi. Man bi ŋubi nimdi. M ba ka n ni nya o ni za kpe maa n-diri bindirigu ŋɔ, m bi baŋ a mi nimdi ka o di ŋubiri bee bɔɣiri niŋda. M bi baŋ m ba ni za kpe maa n-dira. M be bamba. Nyama, boli maa ba. Biɛri maa yaɣiya. M be bamba o ni yɛn kpɛma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man mi n-deei li. O ni yɛn kpɛma yɛtɔɣ shɛli maa, m mi n-deei li. Wula? Wula? M be bamba, zom Naawuni ninkurigu ŋɔ maa shiri ku tumdi tuun shɛli ŋɔ maa di ŋmana. Zom Naawuni ku wuli maa n-ku maagi a maŋa n-ku ŋma kuba maa su ni a je chɛu ka mali mali a noli ŋɔ maa n-yina ti ʒiya shɛm ŋɔ maa vi bi mala. Nyamba, nyama. A ni ku ŋuli maa shɛli n-yɛna ti tabi a kpe ŋɔ maa. Yani. Yani, yani bi yuli yani. A pa ʒiya mɔɣu m-bala lihi ma. M be bamba naanzuɣu a ni tumdi tuun shɛli ŋɔ maa a yaɣili. Nimdi maa, a ni zaŋ nim shɛli niŋ kpe maa, n kɔŋko m-pun yɛn ŋubi li. N na mi zaŋla a bindirigu maa ti tam ka di pala a tɔrila yimyim ka n gba tɔra. Ka bo kpaŋ ŋubi ka a kpuɣiri zaaha ŋubi m-bala. A noli maa, nyama n ku mali li ka so n-ku yɛn wuhi ni a ku ŋubila nimdi maa ka mali noli maa mili li ka yina maa. Wula ka a niŋdi shɛm maa? Iin? A ba a yaɣi kaman a yaɣi li. A ʒiya nyama zali ni man jɛla a dihiri ma la vi ŋɔ maa. N dihi a Vi ka a dihiri ŋɔ maa. Di di nyɛla sambani bee niriba n-be luɣ shɛli polo, vi ka a dihiri ma ŋɔ maa. Wula ka bia ŋɔ maa ni ku kuna yili ŋɔ hali zuɣu, bɛ binshɛɣu ku tooi kula niŋ ka di pala mani. Ka bibili be ti sani, ka ti daa beri ka bibili kani maa, laa bini daa niŋ la. N je lala, n je lala. To lala. To bɛ yi lahi niŋ la, bɔhiri o mi. Zom Naawuni ka daa mali a n-ka lee ŋɔ maa. Bia ŋɔ ni ti nimdi pa o shinkaafa zuɣu, o bi tooi ŋubirila naara. Nyini, a na mi ŋubi a shinkaafa zuɣu nimdi naai? A ʒiɛma na ʒi ŋubi a shinkaafa zuɣu nimdi. A ba m-be bamba, a ba m-be bamba. A ku taɣi biɛhigu ŋɔ nimdi ka a ŋubiri shɛm maa. A ba, eh. Kara, a ʒi a bɔri a ni man nyɛ taataa yili ŋɔ bee o? Man nyɛ taataa binshɛɣu kam vandimi. Taataa maŋli n-ku nyɛ a, zaɣ maŋli. Mari naaya, a bi ŋubi naai. Chɛmla Obasanjo shɛm ka ti shɛm. A nya biɛhi shɛli din be ti ŋɔ maa, di bi viɛla. Man ŋuna man ku bɔri ka a yi niŋ bini ka niŋ li mi fii sabiilillah ni di kuli bɔhi a maa gba. M be bamba ka a yi mani ŋubi a ʒi Latifa ni ka ni yɛn niŋ shɛm domin yi dani nya amaa ŋubi ka yɛn a bi ŋubi ŋɔ maa zaɣ biɛɣu zaa ka a niŋdi ŋɔ maa taɣim biɛhigu ka chɛ a yaɣi lala a pa leela bia ba maa di tu ni a mali hankali yɛtɔɣa shɛŋa. Obasanjo. Obasanjo. Kamna. Obasanjo. M bɔri ni a yɛli ma la Naawuni zuɣu. A ni daa be yiŋ maa a daa puhiri jiŋli bee o? A daa puhiri jiŋli ka naan kuna kpe ŋɔ maa. To m bɔri ni a yɛli ma la Naawuni zuɣu. A wumya? Yɛli ma Naawuni zuɣu. A ni yɛli a ʒiya ni mani ŋubi nimdi maa, ya ka a nya ma ka n ŋubiri li? Naawuni zuɣu ka m bɔri ni a yɛli ma. A bi yɛl o ni man ŋubila a nim shɛli o ni zaŋdi wuhiri ma maa, maa ʒimi ka o bɔhiri ma li maa. A bi yɛl o, ka o ni wula baŋ ni o ni wula yɛn ni mani ŋubi nim maa? O ku bɔla na ni o ti kpahim ma nya a nya ŋubili bee ka ka chɛ man bi yɛl o. O ku boli ma na ni o ti kpahim ma nya bee o? Ka daa nyɛ ŋun ŋuna di bi tu ni o kpahi ma domin nyam nyini ni nyɛ sana. O di ku bɔri ni o kpahim ma maa. O di ku bɔri ni o kpahim ma. Ka chɛ ma ŋuna bimaŋli nyɛ ma. Bimaŋli nyɛ a bee? Ka daa man nyɛ ninkuri yoli bee? Din tooi niŋ ka a nyɛ ninkuri yoli. Abarika. Nyini, a nya an kuna yili ŋɔ maa yaa? An kuna yili ŋɔ maa. Dagbaŋ kpam mi yɛri bi yɛltɔɣa yaa. Kamina kpe ni sani biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ a wum yaa. Nyini, yɛli ni a kula mali la ʒiri pam. Yankula ŋma ʒiri paa yɛlima kula ŋma ʒiri paa Shege jɛlima kula ŋma ʒiri paa Bɔ ni ŋmɛra bɔ jɛlima kula ŋma ʒiri paa Piɛla na bala a nya gbaaga ŋɔ niŋbu yini ŋɔ maa ka n gbaaga na a chɛla a chɛla ʒiri ŋmabu ma ŋɔ ka a yɛn ŋma ʒiri paa ni ŋubi nimdi ka dabiɛm bi mala a ni kura yini ŋɔ adaba ala adaba ala A nina a yɛn nya na a bi taɣi a bi taɣi ka so yɛn yɛli a nina ayi ŋɔ maa yɛn nya bɔhim ka bi yɛra bia yɛri a bia tari bi nina yɛli ma ʒiya yɛli ma yɛli ma ʒiya a ʒiya kɔŋ yɛli ŋɔ ʒiye yɛli ma ʒiya a duŋɔŋga yɛli mo yɛli mo yɛli mo yɛli ma ʒiya Ni bu mala zaa nyini kula de alaji anya. Muftaw. Alaafee ka n bɔra maa. Yuli mini ninni ka n yɛra Yisima. A nya paɣ so zuɣu a ni piigi n-kur a maŋ maa, yim o yɛla ni zuŋɔ, yim o yɛla ni biɛɣu ni m bi lan bɔri a min o. Dahin shɛli kam m bi lan bɔri ni n wum ni a min o zaniya gba, ka o ko n-nyɛ paɣa. A wumya bebo? N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yi bi wum li, din ti doli nyaaŋa maa, nyin yihimi n nuu. Yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. Maa ni nyuya. Yimo yɛla ni. Yimo yɛla ni. La. Ee yimo yɛla ni. Ma ma nya. A ma nyɛ ma. Maa gba mi ni ma ni dɔɣa. Oi. Subhanallah. Ni wula o ko n-nyɛ paɣa. Ka a pirim o zuɣu nyam zuŋɔ dibaa ayi a ni faai shɛm. A ni kuna n-ŋɔ ka a daa be. A yi bi chi paɣa maa yɛli ni yɛli noli ti a. Din beni m-bala. Baba. Garba. Tuma bɛ wula. Na ti daŋ ayi. Wa sɔɣa saya ku chɛ biɛla n sana n tim bia na tima de sundirina ka zaŋ sun ka sa ku yina n so la kana ti da n kpini ni kɔhi ma ka o sa ku yoma miliyɔn ni kpaŋ tuhi maa mi ti ni ti nyɛla ma ka ka ku sa Garba garba. bamba bamba A garba ninkurugu nya. Ninkurugu nya nyama. Hali a yi pa ninkurugu. Amaa ninvuɣu maŋa wumsa. Agbaya. Ma Dagbanli bin sɔŋdi pili ŋɔ maa yaa. Di yɛli zaɣa ninkurugu n bala. Pa ŋun zabiri paligi. A yi gbaai zuŋɔ sali a gbaai biɛɣuni a lɛbi ninkurugu. Yɛlimaŋli n nyɛli. A gbaai ni maa. A ni nyɛ zo so ŋun doya ŋɔ. A daa bi yɛli ni laa zuŋɔ maa din yɛn deei zo so ŋɔ maa a suhu bi yuli. Zuŋɔ yaa ti ni deegi o hali ni zuŋɔ Naawuni zuɣu di na bi chaŋ shɛli amaa buyi m-pun bɔŋɔ ka o tuɣili mini a ʒiya. Hali dalla n-daa fiɛbi o.